Eûzu bîllahî mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve bihî nesteîn. Ev dersa hevdeha ye ji şerha Îsam li ser metnê Ferîdê di fennê îstîarê de. El-Ferîdetu'r-Rabî'e Ferîda çara ji eqda ewwel. Ev ferîde yanî musennif di vê ferîdê de teqsîma îstîarê dike bi a bar a mutleqe û a mureşşehe û a mucerrede. Ne were karê. Tabî yanî ev ya jî ne bi îtîbar zatê îstîarê ye. Belkî bi îtîbar xaricê wê. Tiştek xaricê wê. Weka mulaim. Te dî ka ji xeyrî qerîna îstîarê. A mueyyîne be, a manîe be. Lê di vir de îxtîlaf hene herhal dem li serê bisekinin. Ji xeyrî van qerîna ew tiştê ku tê tedî ka wê tiştek were yan neyê. Eger neyê ji mulaîmata çi ê mustearu lehu çi ê mustearu minhu çi ê muşebbehê çi ê bihî û çi ne çi ê muşebbehu bihî Neyê ew ya îstîara mutleqe ye. Were, gavê ku were, eger ji mulaîmatê muşebbehû bihî be, ew mureşşehe ye. Gavê ku ji mulaîmatê muşebbehê be, ha, ew ya çi ye? Ew ya îstîara mucerrede ye. A di vê ferîdê de musennif ew ê teqsîma îstîarê bi îtîbara wî emrê xaric ku ma zade alel qerînetî ye ew ê bike bala her sê qismê ku me got. Temam bavê? El îstîaretu în lem teqterin Bima yulaimu şey'en minel muste'ari minhu vel muste'ari lehu femutlaqetun. Îstîare. Îstîare di vir de tedî bi wê mana ku pêşî me zikir kir. Tabîrekî din ku dibe bi mana îsmî. Îstîare yanî ku el kelîmetul musta'meletu fî xeyrî ma wudi'et lehu li elaqetin îla axirî. A a îstîare bi wê manayê kalê min. Çêbû? Ha, di vir de jî îstîare mutleq. Mutleq îstîare. Bê qeyda muserrehtî. Tî berê a muserrehe derbas bû navê muserrehe ya. Tamam? Aha. Bê wê. Aha. Belkî mutleq îstîare. Çima em mutleq jê digirin gelî bira? Çunkî tedî îstîara meknîye jî eynî zeman tê teqsîmkirin bi van van her sê van eqsama van. Tamam? Eger em îstîara muserrehe jê bigirin tê a meknîye nakeve be. Dime îstîare mutlaq îstîare. Bê qeyda muserrehtî. Bû bavê min. Ew çiqa xweş. A îstîare bi wê manayê în lem teqterîn bîma yulaimu şey'en minel muste'ari minhu vel muste'ari lehu. Eger îxtîranê neke, îxtîran beraber, pêrehatin, îxtîranê neke bîma yulaimu, Di vê kelam di vir de li ser hesfa mudafê gelî bira. Ya were yanî bîdal lîma yulaimu. Rast e? Ew lefzê. Ku delaletî ser mulaim, mulaim munasibê wî. Mesela em bêjin însan he û û û û û esed. Tey tiştê ku ji mulaîmatê esedê ne ayrî ne. Tiştê ku ji mulaîmatê ê însanê ne ayrî ne. Ha bi dalî wî tiştê ku mulaim e. Mulaim mana munasib, uygunê wî. Yan jî di vir de kelam ma mayê mewsûfe Tamam. Ma mewsûfe ye. Tewîla wê bi lefzin. Yani in lem teqterin bima bi lefzin ku yulaimu şey'en Teyî ku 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 mulaimê ya iqtina neke bi tiştek bi lefzekî ku mulaimê şey'en Tê şey am e. Ah, de ew şey ji çi? Min el musteari minhu vel musteari lehu. Yani kurtê wî hu istiare iqtiranê neke bi herhangî tiştekî ji mulaimatê mustearu lehu mustearu minhu. Ya tune bin wana. Tabî tedî qerîne lazim e wiya. Qerîneyê ji mulaîmata ye ew xaric. Çimkî heta qerîne neyê meydanê îstîare çênabe. Şima ne fehm kerd? A fe mutlaqetun wê çaxê îstîare îstîara mutleqe ye karê. Çima jê re dibên mutleqe? Çimkî mutleqê ji wan qeyda ye. Tey ê din muqeyyed in. Dibêjî ya îstîara muşer mureşşehe yan jî a mucerrede. Ha. Tamam bavê. Nek mucerrede ji milayimata. Te wî ji kur derxist. Tamam. Meana istiara mureşşehe ya a mucerrede. Ha a meana mutlaqa were. Yani bê qeyd. Tim mulaîmatê neyê muşebbehê neyê muşebbeh bî neyê mustearu lehu neyê mustearu minhu kalê nîne yanî. A loma teyî dibê îstîara a mutleqe kalê min. Çêbû? A îca ev ra heta vira çêbû? Îca wel muradu. Teyî ku wel muradu hat he def'a îradek. Yanî a îtîrazek. Îtîraz di vir de ev e. Çêbû? Rehmel bavê te ti îstîarekî he bê qerîne dibe? Nabe. Ê qerîne ji mila îmata ye. Ji mila îmata ye. Ê wê çaxê lazim tê ku îstîara mutleqe e tune. Çiqasa xweş. Ev ya ev ya ev ji muradû tedî def'a vê îradê, vê îhtîrazê dike. A me got ku gere îstîare îxtîranê neke bi tu tiştekî ji mulaîmatê mustearu lehu mustearu minhu. Ya îstîare bê qerîne nabe. Ê qerîne he ji mulaîmata ye ew jî. Ê wê çaxê lazim tê îstîara mutleqe tune be. Buna ne dersin? Go wel muradu minel îqtîranî bîma yulaîmu Murad bi îqtîrana ma yulaîmu Erê el îqtîranu a xeber el îqtîranu bîma sîwel qerînetî Îqtîrana bi ma sîwayê qerînê Erê kalê min yaw çiqasa kare dirêj ke hema bigota wel muradu bil mulaîm ma sîwel qerînetî rehmet bavê Wel muradu he bil mulaimi ma sîwel qerînetî hem daha ewdah daha da te fehmkirin daha yad kirin. Bû? Goja go wel muradu minel îxtîranî bîma yulaimu Murada me bi îxtîrana îstîarê bi ma yulaimu ra el îxtîranu bîma sîwel qerînetî. İqtirana bi masîwayê qerînê re kanî. İqtirana bi masîwayê qerînê re. Xeyrê qerînê. Zêdeyê qerînê. Tiştek hebe ji mulayîmatê mustear û lewiyayê mustear û we illa eger ku em nebêjin were ey murad îxtîranê îxtîrana bi masîwayê qerînê ne fel qerînetu mimma yulaimul musteara lehu tê qerîne ji mulayîmatê mustearu lehu tê. Min mustearu lehu muşebbeha ha. Tabi istiara musarraha mevcut. Mustearu lehu muşebbeh. Mustearu minhu muşebbehu bihi ye kale. Tamam. Fel qerinetu mimma yulaimul musteara lehu. Ê gavê bi qerîne ji mulayîmatê mustearu lehu be, ê muşebbehê be. Fe iza kana el emru kezalike la yucedu istiaretun mutlaqetun. Wê çaxê erê istiara mutlaqe çênabe. Istiara mutlaqe çênabe karê. Çêbû? Demekî gerekî ev qeyda hanê hebe. Murad bi ha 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 ixtirana bi ma sîwayê ê qerînê. Esasen roniya çavê min ew qerîne jî gerçî ixtîlaf tê de heye lê mesela belkî sê mezheb hene tê de. Hinek dibên tedî gere tedî çi a mani'e Çi a mueyyîne? Hinek dibên a manîe, hinek dibên a mueyyîne. Di vir de eseh gerekî ne muxterinê, qerîna mueyyîne. Sîwayê wê ye. Sîwayê mirad ji wê qerînê a mueyyîne ye. Fehm bû nebû? Ne a manîe ye. Çima? Çunkî carkî heta qerîna manîe neyê îstîare nayê meydanê. İstiare çênabe. Fehm kir? Deme ma çi? Ew em dê ma sîwayê qerînê, ew qerîne murad pê, qerîna mueyîne ye rolê çavê. Belê. Ha işte ne ku sê mezheb hene. Tabi qerîna mueyîne ne lazim e. Ne lazim e istiara. Yani loma ji xwe sê mezheb tê de çêbûne ha. Yê av her du jî. Her du jî. Yalnız di vir de ev nokte heye yani. Ji zahirê îbare tiştê ku tê fehm kirin murad pê sîwayê qerîna ew kekar. A mueyîne. Çima a manîe nakeve berê ji xwe. Lewre qerîna manîe tune be îstîare çênabe. Te wî hişt ku te got îstîare mana wî qerîna a manîe jî kete hindirê wê. Kete hindirê wê. Halîle te dî ma zade ala qerînetül îstîaretî çêbibe. Ew ya jî gerekî te jî ji mulaîmata ew jî gere ne qerîna mueyîne be. Qewlê esah netîcede tê li ser wir disekine mile. Tamam? İza la yuqalu la yuqalu el isti'aretu bi'tibari el-qarineti la teqterinu bima bimulaib el-musta'ari lehu. Bel teqterinu bima yesiru musta'aran lehu bi iqtiranil qerineti. Ev ya ji roniya çavê min, ev ya roniya çavê min. Yani la yuqalu ew ji cewaba sual. He? Cewaba suala muqeddem. Yek bibêje. İhtiyaciya me tey bi bal qeydkirinê va tune ye. Tey ku em bêjin zêde be. Zêde be li ser qerînê. Zêde be tey masîwayê qerînê. İhtiyaciya me bi qeydkirina masîwayê qerînê tune ye. Çima? Çimkî qerîne ne ji mulaîmata ye ê mustearû lehû ye û ne jê mustearû minhû ye ji kalê. Çima? Binêre kalê min. Mustearû lehû. Û mustearu minhu evana her kê wesfek in. Ne? Lê wesfek in tê dayîn ji wan lefza re. Em bêjin ji esedê re û ji reculê şica re. Were ye. Ev wesfê hanê mewqûfê li ser îstîarê ne karê. Heta îstîare nebe Ev wesif mustearu lehu mustearu minhu nayê meydanê karê. Îstîare jî mewqûfê li ser qerîneyê karê. Heta qerîne tune be he îstîare çênabe. Ku îstîare çênebe mustearu lehu mustearu minhu nayêne meydanê. Were ha îca yek wer bibêje Lê yani ihtiyaciya me bal wê qeydê ve tune kalê min. Ku bêje el îxtiranu bîma sîwel qerînetî ne? Ha ha. Erê çima? Çimkî qerîne ne ji mulayîmatê mustearu lehu ê min huye jî. Çimkî ev hebûna vana mustearu lehu tu mustearu min mewqûfê li ser îstîarê. Ew jî ancax mewqûfê li ser qerînê. Ê berî ku îstîare tehequq bike ne were kalê. Ê ne tu nikarî ji viya re bêjî mustearu lehu, ji ê di re jî bêjî mustearu minhu. Were. Allahümme, Allahümme ancak te dî bi rêya mecazê bil ewl. Mecazê bil ewl. Yanî bi îtîbara ma yeulu îleyhi. Weka ku bê men qetele qetîlen felehu he selebuhu. Ancak o baptan olabilir. Yoksa e nabe kalê. E ana esıl jî kelamê de tinebûna mecazê. Heta imkan bibe heqîqet were ye. Ê piştî ku tehequq kir îstîare ene were kalê. Aha. Ja we çaxdayê gotin ku îstîare dedî e mustearu lehu û mustearu minhu muqterin in. He? Bi mulaimê were ye. Mustearu lehu ya minhu ku muqterin e bi mulaimê ra ku qerîne ye. He? Ev yê hanê nayê gotin. Nayê gotin. Were ye. Îja divê la yuqalu. Tê cewab dide. Hasilê cewabê tê me di ilmê minazerê de ji xwe ne. Tê tehrîra muradê. Tehrîra cewabê. Ev e tehrîra muddeayê. Ne were kalê. Demek kî em ê bêjin murada me bi wê qerînê a teyî ku em bê meşrûtê bi ziyada li serê ew qerîne qerîna mueyîneyê kalê. Qerîna mueyîne ne a mani'e. Ne a mani'e. Binê wî îhtîraz li qerîna mani'ek. Ê a ku em dibêjin a qerîna mueyîne ye. Mesela te got te got re'eytu behran. Were ye. Re'eytu behran fil hemamî yu'tî. Ev îstîare çêdibe bi fil hemamî. Gav re'eytu behran fil hemamî yu'tî. Te gavê ku got fil behrî sê fil hemamî ji xwe îstîare çêbû. Were ye. Çin qerîna mani'e ye. Lê yu'tî qerîna mueyîne ye. He? Ew jî teyîna çi dike ka behr. Çi behr e? Tey behra îlmê ye, were ye. Nayê te zanîn. Ka a camêriyê ye, were ye. Aha. Ê piştî ku were be murad bû tedî qerînê bû qerîna mueyîne weça lazim e ji teqyîdê. Ne? Ku em bêjin gere zêde be li ser qerînê. Gere zêde be li ser qerînê. Were binê re'eyt bin heta mîsal xweşik çê nekin ji we re çê nabin. Ji me re çê nabin. Binê te got re'eytu behran fil hemamî yu'ti. Dîqat. Ê ji xwe ev bi fîlbehrî îstîare çêdibe. Tê zanî ku tedî însan reculê şuca û ew yek dibe mustearu lehu mustearu minhu. Wî wesfê qezenc kir. Di piştî wî de yu'tî ku em zanin ne ilm e lo ew behra hanê. Behra camêriyê ye, a keremê ye. Ê wî ku ji çi hate fehmkirin? Ji yu'tî. Ji yu'tî. A îşte. Ku em dibêjin gere divê zêde be. He? Li ser qerînê ayşte gere zêde be li ser qerîna a mueyyîne ka. A te'yîna me'na murad ji behdê dike roniya çav. Nizam çêbû çi? Ya xweş e. Piçikî îxlaq heye tê de lakin xweş e. Ayrıca me sual û cewab tê hasilê wê tev gone hasilê cewabê û ê sualê jî. İca dibe çi? La yuqalu ê La yuqalu el istiaretu bi'tibari el-qarineti. Dedi istiare bi sebeb i'tibara qerinê dey ji mulaima. Ku em î'tîbar bikin ji mulaima. A nayê gotin îstîare bi sebeb î'tîbarkirina qerînê ji mulaima ku la teqterînu bî mulaimil mustearî lehu. Tedî îxtîranê nake bi tiştekî ku mulaimê mustearu lehu. Ne? Gavê ku em qerînê ji tê ji mulaime hesab bikin. Bê î'tîbar kirin. Bel teqterînu bîma yesîru mustearan lehu. Belkî îxtîranê dike bi tiştekî he ku ew ê hê bibe mustearu lehu. Çimkî çima? Çimkî ev wesfa bi teybe pêşî got. Mustearu lehu tî û mustearu minhu tî Ancax çêdibe piştî îstîare de. Îstîare çêdibe piştî qerînê de kare. Loma zî bel textenî bîma yesîru. Tê bi tiştekî hê wê bigere mustearu lehu. He? İstîare çima? Ha qerîne bi îstîare tê. Ha qerîne tê em hê ku bibe mustearu lehu. Ha nîne mustearu lehu tune yani. A bi çi? Bi îxtîranil qerînetî. Bi îxtîranil qerînetî. Îca kalê min ev ku divê bîma ev mayê mewsûle îbaret ji muşebbehê ne. Tê mustearu lehû. Bîma bi wî muşebbehê tê ku ji bo xatirê tedê nebin yek. Loma em dê muşebbeh. Bi wî muşebbehê ku ew bibe mustearu lehû bi îtîbarî qerînetî. Were ye bi îqtîran li qerînetî. Bi sebeb dê bibe jî bi sebeb îqtîrana qerînê. Heta qerîne pê were te dî hê wê vê wesfahanê qezenc ke. Bibe mustear û lehû kalê. Çêbû? De îca çima nayê gotin? He? Awa nayê gotin. Lienna nequlu El-îstîaretu înnema teteheqqequ bil-qerînetil mani'etî, Îstîare ancax teheqquq dike, tête meydanê bi wê qerîna ku mani'e an îradetil me'nel mewdû'i lehu. Ji îradekirina me'na mewdû'u lehu. Ê we mulaîmil muste'arî lehu, Tê mulaime mustearu lehu el qerînetul mueyyinetu. El qerînetul mueyyinetu kare. Erê ê fel îstîaretu bi îtîbaril qerînetil mueyyinetî îstîare bi îtîbara qerîna mueyyine kalê min e muqterînetun bima yulaimul musteare lehu. He Demek muqterine tiştekî he ku mulaimê mustearu lehu. Dê qerîna muayyine. Qerîna muayyine. Ê madem were ye fela budde mine etteqîdî. Wek pêşî jî me got kalê min. Di vê xusûsê de divê sê mezheb hene rûnê çavê. Yek jê ziyada tecrîdê tê li ser qerîna manî'e û a mueyyîne tev. Heta dê mezhebê şarihê e. Erê, hin divê şerte ziyade ser qerîna manî'e bi tenê mezhebê hin ulema jî. Hin jî divê ne şerte ziyada wê li ser yekî ji wan jî. Ew jî divê rîsala xwe farsî de viya got. Ne şerte ku zêdeyî He? Li ser yekî ji wan be jî. Çi a mueyine çi a mani'a. Ev ade wisa lazim e ji teqlîda mulayimê ne? Bîma sîwel qerînetil mueyinetî. Bîma sîwel qerînetil mueyinetî. Çêbû ew jî kal e. Nehew re'eytu eseden. Re'eytu eseden. Re'eytu eseden. El ewla teqyiduhu bil wesfi bir rem. Ewla ew bû. Baş bû ku bigotana re'eytu eseden yermi. Tey wesf. Wesfa esedê bikirina bi rebî. Wesfayî bikirina bi sîfetê. Çima? Liella yutewehheme. Ji bo xatirê ku neyê wehmkirin ku ennel itlaqe meşrûtun bi întîfa'il qerînetî. Ne? Dedî ku itlaq a mutlaq e, îstîara mutlaq e ku meşrûtê bi tunebûna qerîna lefziyê kar e. Ne? Qerîna lefzî ji bo ku nere wehmkirin. Ê mesela dê re'eytu eseden. Re'eytu eseden. Ha, dedî yani bira qedîş ku dê yermî ew qerîna lefzî ye. A, divê ewla ew bû ku bigota re'eytu eseden yermî, ji bo xatirê ku nehata wehmkirin ku a mutleq e, e, meşrûtê bi întîfaa e, e, qerînê ye. Meşrûtê bi întîfaa qerîna lefzî ye. Ha ne were yek. Ne meşrûtê pêvayê. Çi bû inşallah. İca ve in ihteren bima yulayiminu istiare minhu. Eger îstîare îqtîranê bike bi makî he bi tişkî ku ew tişt ji mulaîmatê a mustearu minhu ye ê muşebbehu bihî ye femureşşehatun. Tabî kî mi got esas di qala mustearu lehu ki gere mustearu lehu nan nekar. Ji bo ku am bana. Çi mustearu lehu çi mustearu minhu. Yani îstîara mekniyê jî biketana berî. Îstîara mekniyê jî biketana berî. Ku vê mustearu lehu ew sirf a mekniyê ji ber dertê karê. Çunkî mustearu lehu zanî tê di a mekniye de tu lefzê muşebbehê Ji muşebbeh û bihê re îstîare dikî. Tam neredeyse yani wek eksa îstîara muserrehe. Loma mustearu lehu xwezka di wir de dibê tune ba. Tune mana wê daha cidî ba. Bu eger îstîare îqtîranê bike bîma yulayim el musteare minhu he bi lefzekî he ku ew lefz ji mulaîmatê mustearu minhu ye. Lê di îstîara muserrehe de ku muşebbehu bihî ye. Femureşşehetun ew îstîare îstîara mureşşehe ye kanê. Çêbû? Mureşşehe deyca çima dibin mureşşehe? Di manê wê hene. Yanî hem terşîh mana tezyîn jî tê. Tezyîn îstîare muzeyyen dike û hem jî mana teqwiyetê. Teqwiye. Dedî gavê ku zarok nû tê dinyayê şîr şîr. Dey şîr tê dayîn ji helo. Hindik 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 şîr dêkê teqwiya ji bo quwet bidêkê. Çêbû? A ji wir. Îca ev jî tu teqwiya îstîarê dikî he pê. He pê. Yanî lê ku terşîh hebe, terşîh mulayîmatê muşebbehu bîhî ye. Daha eblextir e. Daha ha eblextir e yanî îstîarê de. Lê loma te dî ku îca ji ê muşebbehê me te dibe tecrîd. Tecrîd Manê te hinkî xalî kir jê bike yanî te anî nêzîkî heqîqetê kir. Anlatabildim? A ji we re tê gotin îstîara a mureşşehe. A misala wî nehu re'eytu eseden lehu lîbedun. Tamam. Lehu libdun. Wer jî dibe ama mustamel lehu libedun bi cem'e ye. Re'eytu eseden binî lehu libedun. Allahu ekber. Ya lehu libedun. Tedî ku li ser pistiyê şêr qat qat por we diye fotoğrafê diye canlî min jî nediye me fotoğrafê diye ne ê qat qat were porê wî li ser hebe. Ê ev lehu libedun. Te jî mulaîmatê muşebbehu bihî. Ê mustearu minhu. Hate fehm kirin karê. Ana raeytu eseden lehu libedu. İşte el libdu ala wezni ilmin. Libd li ser wezna ilm. İlm. Tamam baba. Manawi الشعر الملتزق بعضها ببعض. Ew porê mûyê ku bi heva zeliqandî tê cidden yani pir zeliqandî. Heqîqeten tu dibê qeyd bi heva ew kirine lo 404 xistine nava wan mûya. Qew eşêr diyê te dî. Ê wek qatil li ser hev ha. Ha resma me jî resma الشعر الملتزق بعضها ببعض جدا يعني pir tu dibê qey wek bigo dir zilqê ve dir sanki pêvay. Erê ha واللبد pardon واللبدة واللبدة شعر الأسد tê libde ji mûyê şêr re tê. El-mutelebbidu ala reqebetî. Tê ê ku top bûye top bûye û heva zeliqiye qat qat bûye li ser stûyê. Û ji xwe navekî wê din ve yuqalu lil esedî zû libdetî. Gavê ku zû libde dema murad pê şêr. İşte واللبد كعنب فعل أبيا جمعها جمع لبدتك جمع لبدتي معناها تفعل أبيك بس هي ما مثال نقد يا ها رأيت أسدا له لبد تمام حتى فرد تمام أظفاره لم تقلم أظفاره ev أظفاره tê ku neynokê wî nehatine jêkirin. Neynokê wî nehatine jêkirin. Lem tuqellemî. Min ka gotin lem tuqlemî ama ulema pir tercîha babê tefrîh kiriye. أظفاره أظفاره جمع ظفر جمع ظفر جمع ظفر جمع ظفر ها چار لغت ده حتى پنج هنه أزفور وك أسبوع دبي أفجي لغة تكيت ظفر زفر زفر ظفر وأظفور وك أسبوع پنج لغت تده هنه كيف إن شاء الله لم تقلمي دي من التقليم من التقليم مشتق ج تقليمي مشتق ج تقليمي أه بمعنى القطع ليش بو مبالغة جبو مبالغة دنا شيء كرندي وري أبد بودا ليش جبو مبالغة ها يا جي نب مثلا مبالغة نبشي وري مثلا بقياس أرسل وما ربك بظلام يعني أنت فضل أرجوك بجي أنت فالتقليد تمام آه من التقليدي بمعنى القطعي أبد فردا كان تطبيق بكديجة جعلوا قوله له لبدل ترشيحا علماء بياني اف قولي شاعري قولي مصنفي كتبي له لبدل قوتنا افيا تر شيحة تر شيحة ليه؟ ترشيحة ما زاد على قرينة الاستعارة وجملائماته ايه مشبه به ايه مستعار منه جيبو كما كرنا ترشيح ولأن اللبد مما يلائم المشبه به ليه؟ ملائماته جوان تشتي ملائمة مناسبة مشبه به إيه حيوان مفترس. Ve min xewasihî ya wek etfû tefsîr e ji bila em re. Yani ji xewasê wî ye. Özellikê wî ye. Tişkê xasê pê va ye. Û ve keda esfaru lem tuqellemî jî. Ê esfaru lem tuqellemî ew bi xwe jî ji xewasê muşebbehû bî ye. Ê heywanê mifteris. Çima ev ya ji xewasê ha muşebbehû bihî ye? Welî enne edeme teqlîmil esfarî ixtessa bih. Tamam? Ya ixtessa bih. Deqe ixtessa hem lazimî jî tê hem muteaddî jî tê. E ixtessa bih ya ixtessa bih. Exessu bih. Zirar nake. Tamam? Ah, exestirê pê ye. Exestirê pê ye. Ku esas tabîra bi exesû hinkî şibhekî dixe serê merivan. Demekî di ewê da jî însan da jî tê. Tê wek nênokê mana gotin bî. Tamam? Ama daha bêtir exestirê bi çi ye? Bi muşebbehû bihî ye. Bi esedê ye. Ya jî ixtusse bihî. He? Ya ixtesse bihî hatiye xaskirin pê. Were xasê pê vayê. Ew çû. Îca yek bije esfaruhu lem tuqellemî kalê min. Hinkî bîna tecrîdê heye, tecrîdê heye têda. Bîna tecrîdê heye têda. Sankî ku ji xewasê muşebbehê be, ê mustearu lehu be kalê min. Esfaruhu lem tuqellemî. Demek ki ka pintiye, ka zeîf e, ne? Însanek were zeîfê belengaz, he? Ku di xwe nabîne, neynokê xwe jê ke. Mesela. Yekî bêje belkî yanî bîna terşî tecrîdê najê. Got la yuqalu fî qewlî esfaruhu lem tuqellemî şaîbetu tecrîdê. Yek bîna tecrîdê heye were nayê gotin. Çima bê gotin? Got çima? Bê gotin eletê menfiyê. Got li enne el wesfe bi edemî teqlîmîl esfarî. E Erê esil di Kurd de di Kurd de wesif wesifkirina bi edem teqlîma esfarî e innema yutearafu fîma huwe min halî teqlîmul esfarî ve vel însan. Ancak mutearef e he urfa nasa çêbûye li serê yanî me'rûf e li cem nasa fîma huwe min ha men huwe min halî teqlîmul esfarî. Tê wî tiştê ku ji halê wî ye ji wesfa wî ye jêkirina neynoka. Û jêkirina neynoka. Ma ana yekî ku qet neynokê xwe jê neke rehmet bavê te. Yani tibê teqlîb esfar. Lem esfar û lem tuqellebi. Nayê gotin ji xwe. Ji xwe jê nabe. A yekî ku jêkirin insan insan ku. Yek jêkirin ji xewasê wan. Jêkirin ji ehwalê wan, ji sîfatê însanê. A gavê ku jê nekir wê çax lem tuqellemî. İnema yutearefu fîma huwe min halî teqlîmul esfarî ku huwel însan. Ha, ku ji halî wî be. Ê ê şêr newere kalê min. Ay ji illetê nefyê. Çima nayê gotin? Çima nayê gotin? Tê ku bîna tecrîdê heye. Faru lem tuqellebî da. Got lê enna neqûlu. Lewra me bibêj illetê nefî. Tewehhumu şaibeti tecrîdî ev tewehhuma wehma. Tê têxe wehma xwe însan. Zêhna xwe zeng bike, zengkirina. Zanna bîna tecrîdê bi'tîbarê eslê luxetê. Ew sabit û kain e bi'tîbara eslê luxet. Eslê luxet. Di lug yanî meana wê luxewî. Di luxet de were ye. La bi'tîbarî ma huwel muradul mutearefu min teqlîmil esfarî. Ne bi'tîbara wî mayê ku ew murad e û mutearef e ji jêkirina neyloka karê. Were ye. Çikî li'ennehu kinayetun anî da'fiha. Li'ennehu kinayetun anid da'fi. Çima ne bi îtîbar wê helo? Kuro ku me got la bi îtîbar me huwel muradul mutearif teqlîb el faîl. Nebû îtîbarê çima? Got li'ennehu kinayetun anid da'fi kan. Di vida lem tukellemî ne ku neynok jê kir jê kir. Ne yani ku zeîf e. Yani zeîf e, belengaz e, perîşan e, nikare neynokê xwe jê kir. Erê? Kema hu kema fî şuru'il keşaf. Çawa ku hatiye di şuru'ê ê keşafê ê kefaş û hewaşiyê wê de. Esas şuruh pir xweşik şerh li ser keşafê tune. Hewaşiyê hene pir. Talîqat hene. Erê? Erê lem tuqellem. Yani ku bîna tecrîdê ha. Erê. Erê. A kînayê ji da'fê ye. Aynen. Aynen. Ya jî ew şêr ya dîsa terî tewîl e divê ew şêr pirî ku he zeîf ketiye seydê nedîtiye he belengaz bûye perîşan bûye. Kama fi şuru'ul kavdî. Binê yuqalu filanun meqlûmul effarî. Filanun meqlûmul effarî. Filanke nêno. Wallahi berze. Devê cana divê bi ne'pika min vî malê harê top kiriye. Ya bi ne'prûka min vî he? Ne'prûka, ne'prûka. Were pertûka ne'prûka. Yani xaye bi tilîka divê vî malê min xebat kir vî malê hanê da. Meqlûmul effarî yani ey daîf in. Ey daîf in. Teemmel. Teemmel ev işaretê diba goyê sual û cewabê. He? Bê mesela kinaye sahih û Tedî gavê kinaye ji wir be. He? Şertê kinaye hene. Şertê kinaye hene. Mesela hema vî ibare ji wer bixwînim. Ev teemmel İşaretun ile suali vel cevabi huna ve teqriru suali ala vecheyni ehaduhuma ennel kinayete yasihhu fiha iradetul ma'nel mevdu'i lehu lê ana ji xwe ferqa da beyna tedî îstîare û mecaz û kînayê de dikarî kînaye me'na heqîqî jê bigirî. Me'a lazimî tê lazimê wî jî bigirî. Tê filan kes erîdul esfarî paşka stiyê wî pehn e he dikarî wer jê bigirî û kînaye tê ji ehmeqiyê jî. Bikî kînaye tê ji ehmeqiyê. Fehuwe hîneîzin bi î'tîbaril me'nel kînaîyil lazimî li me'nel mewdu'i lehu mulaîmun mulaîmul muste'arî minhu. Vê î'tîbarê teyî dibe ji mulaîmatê muste'aru minhu ê muşebbehu bihî. Ve bi î'tîbaril me'nel mewdu'i lehu ne? Î'tîbara me'na mewdu'u lehu dibe çi? Wê çaxê dibe mulaîmu li muste'arî lehu. Dibe ji mulaîmatê muste'aru lehu. Ê fela yexlu an şaîbetî tecrîdî wellahî dibe ne xalî ye he ji mîna tecrîdê. Yani ana me'na kînayî di me'na tê de hene. Sualeke me'na heqîqî he mewdu'u lehu û me'na lazimî. Gavê ku me'na lazimî be he îcar çawa ye? Dibe çi? Ji mulaîmatê muste'arî. Ji mulaîmatê Mustearî min e. Gavê ku îca bi îtîbar me'na mewdu'u lehu be, dibe ji mulaîmatê mustearu lehu. Yani her mîna tecrîdê tê de heye. Çêbû ji hema vê tenê îktîfa bikin bes. Tamam. Îca hûn bixwînin wê haşîkê hûn bixwînin baş e. Nigê başqa rê dijî divêkê ha. Belê. Ew çû. Îca we înîq. Lebê? We în iqtenel bîma yulayim el musteare lehu. Têge îca îstîare. İqtinanê bike bi tiştekî û ji mulayîmatê mustearu lehu ye ê muşebbehê. Fe mucerredetun Ew îstîare îstîara mucerred e. Çima? Got li tecrîdîha an ba'dî mubalexetin fil îstîare. Ji bo tecrîda wê tecrîd dike, xalî dike. Hinek ji wê mubalaxa didî ku di îstîarê de heye. Wê mubalaxa ku di îstîarê de heye. Tê mubalaxa di îstîarê de çiqasa alet kêm bi, mesela dibê Zeydun esedun. Tê mubalaxa di wir de zêdetir e ne. Ji a Zeydun kel esedî. Zeydun esedun yani sankî ew bi xwe ferdek ji efradê şêra ye. Îca ku tecrîd bê wê mubalaxa tê de kêm dike. Çikî li ennehu sare bi zîkrî mulayimil mustearî. Erê mulayimil muşebbehî. Lê îstîare li ennehu şe'nu hal. Were ye. Ya li ennehu ew tecrîd ya Erê liennehu me got demîr mustearu lehu. Mustearu lehu. Mustearu lehu sare bi zikrî mulaîmil muşebbehî. Tey digere bi zikra mulaîmê muşebbehê bavê min. Eb'ade min da'wel îttîhadî lezî daha dibe dûr ji da'wa îttîhada werengî ku fil îstîaretî. Ne? Tey iddia dawa sanki muşebbeh tey ferdek ji muşebbehu bihi. Ve minhu tenşe'u el mubalagatu. Ji dawa ittihadî tey neş'et dike tê meydanê mubalaga di îstîarê de. Mubalaga di îstîarê de. Çêbû? Loma dibe mucerrebe. Nehew re'eytu eseden şakiye silahî muqezzefin muqezzefin lehu libedun ezfaruhu lem tuqellemî. Ew çû? Yani re'eytu eseden şakiye silahî. Re'eytu eseden şakiye silahî. Şakî mana tam. Tam teşkilat dedi ku bê mana çi wan tam tecizat. Ya jî sîlehê pê re tûj ya quwet sê çar mane dikarî bidî kiran. Hemû ava di vir de ê re'eytu eseden rast e murad pê reculê şica e ema hatina şakiyê sîlehî ne were. Lê ji ew kê ê muşebbehê ji ê muşebbehê ê reculê şica e hinkî mubalagat îstîarê de kêm kir. Û weqed yectemi'u terşî'u we tecrîdu fî qewlî. Carna terşî'u û tecrîd top dibin, he, ava top bûne di qewlê şairê de. Leda esedin şaki silahî muqezzefin lehu libedun asfaruhu lem tuqellemî. Erê, leda esedin yanî ene leda esedin, en ene inde esedin. Ez li ba şêrekî. Sîfetê wê şêrî şakî sîlahî. Dedî ku sîlahê wî tam. Sîlahê wî tam. Sîlahê wî qewî. Sîlahê wî tûj. Şakî sîlahî. Û muqezzefîn. Sankî goşt davêje. Goşt sankî davêje. Û lehu lîbedun jê ra ew porê teyî bi heva qat qat li ser sitî seknandî û etfaruhu lem tuqellemî. Etfaruhu lem tuqellemî. Çêbû înşeallah. Ava di vir de binê. Di vir de were ku gotiye şakî sîlahî ev ya tecrîd. Ku go lehu lîbedun etfaru lem tuqellemî ev du terşîh ne yek jî. Lehu lîbedun jî terşîh e. O esfaru lem tuqellemî jî he nake. Dîsa ew jî terşîh e. Elbet. Tedî muqeddefin kesîrel lehm azîmul cisse. Cisê wî mezin bû. Îca hinka gotiye dikarî ji qesfê û remiyê te ew jî bigirî lo. Ê goşt goşt. Ji bo bixwe bixwe. Goşt tê avêtin ji ra te dî ku bixwe. Di wê çaxê ew jî dibe terşîh. Kurtê wî. Kurtê wî di vir de hem terşîh hem tecrîd her du jî top bûne win tê de paşê bifikirin. Ey inde esedîn. He qerîna îstîarê. Hinka wer gotî. Belê. Mesela şakî sîlah. Ne şakî sîlah nihayê qerîne şo qerîne îstîarê. Esas tu jî bêle el ene tê leda esedîn ew ene ene ku dibêje. Leda esedîn ez li cem şêrekim ew qerîne şo. Fam bû? Ew ji muhtemel tê de qerîna halî hebe. Qerîna halî çun wa bîzat li başê. Ey inde esedîn tam silahî mana şakî kethîr lehm tê ku goştê wî pir. Ê wel muqeddefû îsmu mef'ûlî min et-teqdîfî teqdîf bil qafî teqdîf û wel mu'cemetî mubalegetul qedfî ne teqdîf mubalaga qedfê qedf avêtin ev qedf jî bi mana remî bi mana er-remî ê çima were gote muqeddef got keennehu rema bil lehmî were rumiye bil lehmî rast e rumiye bil lehmî Sankî hatiye avêtin. Erê. Yanî hatiye avêtin jê re goşt û û xurt bîye. Teyî cusê wî dexm bîye. Goştê wî pir bîye. Bû? Ew çû. Kene rumiye bil lehmî fe texsîbu î'tîbariyun. Ev bade wisa teyî ku bê terşîh û tecrîd. Terşîh û tecrîd. Teyî va divê ku bi hev re ana me ilmê minazerê de nexwend. Teyî karê îhtîrazê bike ne were. Bêje Teyî bi hev re nayên eqsam lo. Eqsam? Hev re nayê. Îca got ev teqsîm di vir de î'tîbarî ye. Li gora î'tîbara mu'tebirê ye. Ne heqîqî ye. Ne heqîqî ye loma ku bi hev re hatin. Ew çû. Ya mana min zar kurê wallahi yanî Xoska li ew kêm bisekiniya. He? Me xoska yanî ijtemi'u. He? وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.